Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja añára Rohingya Hána 3 nombor sizonor tisara episod loiyóre házir óiyi. Aziyar bídiyo kelar bóli loi ísa mas loiyóre. Tóile sai kela bóli salon keéngorí rañdíbo. Foóila cúruttu diyán kelar bóli, át bawa bossóñir dana, túra gorí ísa mas, hodún tel, hodún roónor kuáñ, ekkí gorí mosálla, ekkána óloit, arekkána gorí nun, ar ekkí moidaré faní loi mari loiyum. Tói baade kela bóligínoré kuçi haçiyoré dúidai loiyum. Yárfore uggúa decir mazé kelar bóligín loiyum. Héçe dana ar ísa masgíno diyum. Yárbaade héçe óloidor gurigín diyoré beggín dhufé fán fán faní diyum. Faní di baade gúri diyoré 30 minit aník uábaiyum. Uábai baade híjjene saiyóre suláttu lamai félaiyum. Yárbaade ekkán horiyar mazé hodún tel gorom goijjúm. Tel gorom ói uçíle héçe roónnin diyum. Zettór mazé roón lal lal ói uçíbo, héçe asté asté híjja kelar bóligín diyum. Yárbaade lari sari diyoré héçe mosálla ar nungín diyum. Ehón ekkána gorí lari sari baade héçe moidar fanígín diyum. Moidar faní diyoré bála gorí lari sariyoré ar sátaník uábaiyum. Yárbaade deciwá gúri diyoré suláttu lamai félaiyum. Acá gorí aijjar bídiyo onoráttu fosón lagibó. Onorár loiyóre dehá óibo fore ar uggúa bídiyor mazé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Zita Channel, acá raikkúm.